Amasain Mizoram Baptist Goshan Noya Senior Ed Department Zirlai Zong Te Thole Lalisua Krista Mingin Jibai Kabuk Chu Ani Le Pathian ni Masalama Khan Zirlai Somni Pangana Goshan Le Thalai Te Ti Kan Lo Zir Ho To Ani A Voina Chuan Zirlai Somni Le Parukna Goshan Krista Mo Ti Kan Zir Ho Thung Don Ani Amasain kan zirlai min puitu tur le helai zirlai na ronda pathian thu yan ngai thlam hasateang FSC bunga chang somni le pahni atangin nupuitu lalpa hne na inin tulut ang hian mani pasal te hne na in tulut ro Krista chu ama nge taksa chandam tu nia ko san ho lu ani ang pok hian pasal chu nupuilu ani si a Chuti chuan ko san ho Krista nena anin tulut ang pok hian nupuite chu engkima an pasal te nena in tulut ro se pasal te u in nupuite mangai ro u Kristan ko san ho mangaya an aya mani in peang khan an ni chu tuya sila thu chuan ti fain ati thiang nim theinan chuti chuan ko san ho chu bol lo kai lo le zur lo le chutiang thil reng pulovin thiang lim le mel hem lova omzokin ama le ama ko than ho ro pui teka anin pe chop thei ang chutiang bokin pasal te po in mani taksa te angin mani nupui te chu an mangai tur ani ti ani le voina hian ko than Krista mo ti kan zir ho don ani a chumi ma chuan ko than chu enge ni ti kan en masadon ani Bible kan en chuan lali chuan engtin nge ti Helung pui chunga hian ka ko san ho karem chawanga mithi khokul kong khar te point an ngam lovang atini chu lali suan he kan Bible a ko san adin na kan mu pasak ber ani tila kan soi sual om love chu wangin ko san chu a hlu a ro pui em ani hetia mi singina kan ngai tu dana chuan ko san chu biak in chip zum deuh pet put mun theng tho dewa om kan mi thla kan mu thin ani mai the nima sela khalam pangkhalal isuat tin zone chu ani lawa ko ran chu Krista taksa athisena ale hele kan mu thei ro pui berle kan da san ber tu chu ko ran ani chu wangin ko ran hilali suadin ani a helai tol chunga ko ran kan lo in kalpui te ko ran mun ran sana kan han din te hi mi ringine adin anilo pathian in du taka kha ko san kha adin ani chu wangin ko san ni alua aro pui ema Krista taksa Krista thisenale Kristan du taka asia mani a ko san hi kan za ton ne chu ko san om zia toite in lo ni tang sila adol le chuan ko san Krista mo ti kan zir don wangin mo din mun chu kan soile photanga mo chu kan thria me chein pasal avanei chuan a pasala chung te na chuan mo avani mi sang dei an fashin ni mi alo kha in chunga khan mo avani a nima selam kha mo din mun kha mo ni si khan din mun ro pui tak kha in chung kurtan khan avachel don tlak ani nun dan phung pa ngai mo om dan phung pa ngai mo om zel ni chuan kha mo abik takin fapanau pang ber nu puyan ni phei chuan kha mo ga kha in chung khur khai ding tu le king klang tu tur din mun lo tu mi hrang dei in ni si kha alo ni tat mai ni chu wangin mo din mun po kha alo ro pui le ani then kha chu mo an ni a kumni khata anin thena an chuak le a khang ka chu kan soi lo mo dik tak mo tak tak chung kwa an va bel na mangai tu te din mun kha mo din mun kha ni chu wangin mo po hi ro pu yani chu wangin mei chia te hey senior azir lai te chu kan hriat angin tu na tanga rei lo te kum nga mo a kum nga po ni lawang than ka chu pasal nei mai tu te po in la ni ang mo hriat ngai lo rama pasal in vala nei ang than ka chu lat te khuwa so ta pasal in la nei ang abi kin mei che ho te mo in van ni don ani nima sela mo ivani na muna khan
mau ni si khan kha in chung khur tan khan din mun poimo tak lo tu chu ivani tlat ton si ni chu wangin voina kan zir lai ko san Krista mo ko ran chu Krista mo ani chu din mun ro pui tak Krista lali su Krista chuan achel dina ni ta ni thu thung lui ko san kha pathian in amo angin a soi fo thina Isaiah te Jeremiah te henga te hen nupui le pasal in lai chin angin pathian le Israel nam in lai chin na chu soi ni thin Hosea phei chuan an tirna ti fianan no chi chuan gomri voitam tak uire chu nupui aneya chu chuan an tir chu Israel nam chu a pasal a ui rezin zia le pathian in voitam tak angai dam si zia an tirnan ani tu thung thara chuan a li suwa chu mo nei tu anga soi ani thin ani chu mo nei tu dun huna la li suwa chu soi ni tin pani na mo ni na din mun hi han soi le tai la ko khan Krista mo anga te kin hian om zia poimo tak ane ni hela hian thil pakhat han challenge du senior em hei chia zir lai te khan nei ta ni ko khan Krista mo anga soi ani piang lo lang chuang ngal chu ko khan thiang lim na hi hlu ni Israel ta jinga chuan hei hi mei chia in pasala nei don chuan pasal nei tur chu nula thiang lim virgin ani nge ngai ni chu Israel ho ta jinga ani kham mei chia kha pasal nei nu alo thiang lim lo mo alo virgin lo ni hriat chu ani chuan engen frem na chu den lum tur ani an du lo sual kha an hot tak ani kan rama hian han en veng miang kan mei che tam tak pasal nei te hi thiang lim pasal nei lo enga mo zat an omani chu wangin voina senior zir lai mei chia te he ka challenge du chu pasal in la nei don eng huna nge kan thelo reilo te a poni thei then ka chu kum nga nuwa kum ruk nuwa kum som nuwa poni thei chu mi atan chuan I pasal nei tur tan chuan mei chia ini na ai ro hluber I thiang lim na I virginity kha I vong him tur ani he kanin challenge du ani pasal ka nei ma chuan mi papo ni tho nupui ka nei ma chuan ka thiang lim na hi ka kopui ta tur ani mei chia point pasal ka nei huna ka thiang lim na ka virginity hi chu ka pasal tan ani kan tingam tu ni chu a pathian thu em ani Israel ho jinga po kha an mei chia te an luin en kol dan ani chu wangin ke ni mizo Christian te po hian enge Israel te an ti thei chuan kan ti thei lo bi kang he ka thiang lim nei ka pasal ta tur ani chu wangin mo chuan thiang lim na en tir ani pasal even ya mi in a mo ini khan en tir pakhatin e chu thiang lim na awan ro pui em pathian thu point thiang lim na hi du ber ni chu wangin mo chuan Krista a khan a thiang lim ani ti en tir ni chu wangin khang kan in cha te kha kan pom zel tur ani a I pasal tan mo mi papo in pui tan I thiang lim tur ni Krista ta thiang lim kan ni thei nan ama Krista ngei na thi senin min ti thiang lima he hi chu van ti gem lali suan crossa athi senin min ti thiang lim to ni ama ta na thiang lim kan ni thei nan khan ti chon ke ni po mo kan van ni tu ra khan thiang lim kan ni tu ra ni tir ko po chon Krista he na chon nula thiang lim anga ka pek thei na tur cheu in pasal pakhat ka hol saksi cheu a Korinthon ni bung som pakhat chang ni a chon min hril ani awan tha em Krista he na chon nula thiang lim anga ka pek thei na tur cheu in ati chu wangin kan duty kan ti tur chu mei chia chuan apasal tan thiang lim takin ain sacrifice ain lan tur ani chu alu em ani chu voina kan zirlaya po hian am alai mu ber ani a chuan ko khan po hi Krista tan mo ani angin a thiang lim ani he lai hun masa kan soi to kha ko khan po hi Krista tan a thiang lim ani ani le dor le chuan Krista ne na kanin lai chin na thuk zia tarlan na ani ko khan Krista mo ani na chu Krista ne na kanin lai chin na a thuk zia tarlan na ni FSC bunga chuan tir ko polan nu pui te chu an pasal te ne na in tulut mia turin a cha ani ka mo kan ni to a mo kan ni chuan pasal kan nei to ni chuan ka ti le tur chu ka pasala ka in tulut tur ani
ko ran po Krista ain tulut mi angkhan mei chia chu apasala ain tulut turani ani le mei chia chu im ni love pasal te upoin annu pui te mangai tlat turin acha bokani mi pa point ti tu duty ane chu chu annu pui akopui ka amangai turani achia lo ani lo adu du a tir turani lo anu pui ani amangai turani chu efisi bunga tir ko polan min lo hriat tir vet to ni chu tianga in mangai na le in lai chin na thuk tak chu Krista le ko fran in lai chin na ani ti na soita ni chu Krista le ko fran in lai chin na chu anget mani in mangai na thuk ani chu tiang chia chuan nu pa po anin mangai tur ani tin min zir tir ngal ni helai hian Krista le ko fran in lai chin na ti na soi nge ni kan ti ka Krista le ko fran in lai chin na thuk zia tar la na tan hen Bible point khove la in lai chin na thuk ber nu pa kha te khin thua arun mang nge ni hei u nau kan oma piang hun kan oma nu le pa po kan oma ni ma sela kan mel riat ngai mia lo an piang ve ti po kan thian lo nu pui pasala kan van nei te hi khove la in lai chin na nget per nu pa chun lo ni tlat si ni chu wangin nu pa in lai chin nei ang ngeta arin tla ka dam chung adai tur ani pathian in ke ni misual te nen soifia zo rual lo khopa in lai chin na min han siam saki avalu em pathian na tho ani chu ko ran Krista mo Krista chuan ko ran chu mo ani anget ani adot le chuan Krista ko ran te mangai zialan tina Bible chuan pasal te u in nu pui te mangai ro u Kristen ko ran amangaya an ai ma ni en peng khan efisi bunga kan ti kha mi pa acha na ni ta ni ko ran amangai ti le chu amangai na ra chua chu an tuar ai po tuar khopina in pe ti na ni tir ko te bung som nia chuan athisena ale ti na soi bok ani chu ti chuan ko ran ni Krista mo ti kan soi piang hian ko ran te Kristen amangai zia tarlan na ani ko ran te Kristen min mangai ni lali suan min mangai ni amadin ani tlat ani adot le kan kalma ngai hun kan nga lawa Krista mo tak ni tora ko ran fam kim na ko ran ni Krista mo tiangin soi thin mai la hele ko ran ni chu amo ni turin buat sai mek ang po in a soi thei thin tuna hele dam chu hunai chuan in buat sai na cho ani ni ma sela Krista ne na loya mo tak ni tura ko ran fam kim na chu he khovel to pa lo la thleng don chu ani kan ko ran ka Krista ta na mo tak a fam kim na chu he dam chu a hen ani lo khovel to pa lo thleng don ni thu bon bong som ni pakata chuan tin kho thiang lim Jerusalem thar chu mo apasal ela ain chei anga pe dia min pathian ne na mi wana ta lo chuk ka mu boka ti in phut thu puan bong som ni pakata kan mo ni hei in nei na kan kal fo thina in nei dona chon mo nu chu nal takin apasal elin aron in buat sai thina ni ama ro amoi ni berle anal ni bertan thei to paron chu ni chu tiang chu chon ko ran po chu he khovel to pa kho thiang ling Jerusalem thar chu mo apasal ela in pe dia min pathian ne na mi wana ta lo chuk ka mu bok ati ang chia khan tir go pola chuan chu tianga mo thiang lim ni tura ko ran ho buat sai ni dan soya Kristan he na chuan nula thiang lim anga ka pek cheu u hi ti in min cha nge ani le voina hian thuvon kan nei ve a ka kha ka han chiar chuak du bok ani voina kan thuvon hi Korinthon ni bung som pakhat chang ni pathian thik na in sin ka thik cheu ni Kristan ne na chuan nula thiang lim anga ka pek thei na tur cheu in pasal pakhat ka hual saksi cheu a ti ani le kan zir lai te kan thungai thlak te pathian in kan zatan mal min som sak theu ro se amen